Ég held að fann. Já, fannst fólki búið að vera að tala ykkur sem Íslandsmeistara í allt sumar. Hlýtur að vera frábært að sjá titilinn loksins fara á loft. Já, loksins fekk maður bikarinn í hendurnar, þannig að það gríðarlega gaman. Ef þú ættir að lýsa þessu sumri í einu orði, hvernig svona, hvað ár kemur fyrst upp í hugann? Frábær liðsheild, myndi ég segja. Það eru 2 ár. Það eru 2 ár, já, ok. Liðsheild. Hvernig svona eins og leikurinn í dag, þetta var bara svona klassísku bleikaleikur í sumar, bara nokkuð öruggur og þægilegur sigur. Já, nú, mann það kannski aðeins meira power í okkur, mér fannst ég ekkert spila hann sérstaklega vel, en við unnum hann, það skiptir ekki máli. En þið eru búin að vera í toppartinu í mörg ár og vera yfirleitt með mjög sterka hópa. Hvað er svona frábrugðið í ár? Af hverju eru þið að taka þetta skref núna? Ég held að allir hafa bara verið mjög þyrstir í titil og við höfum alltaf verið með góðan mannskap, þannig að vantaði svona rúsinuna í pylsandanum og raukt meginn allir sem ákvaðu að gera það sama núna þetta, það hefði skilað þessu. Og þú fékkst guttskó líka, það lítur að vera bara ágæta þokkalegasti bónus. Já, algjörlega, einstaklingsvelun er alltaf skemmtileg og líka svona flott. Mér skilst, hún sagði með Silja Ólafs og Adidas að þetta væri unni sami guldskór og þeir eru að fá þetta í heimi það, gaman að vera komin í hóp með Messi og þessum köllum. Já, hún sagði með það einmitt líka, ég kvart ekki að ég eigin skó og Messi. Rétt í lokin, það er búið að tala um svolítið hvort að þú sést að fara út aftur eitthvað, verðurðu í grænu treyjunni næsta ári, veistu það? Já, eins og staðan er núna, ég er samningsbundin Breiðablik, þannig að það, já, vel ég.